This pet shop works with our agency selling war dogs. I thought it'd be best to get a guard dog for numerous reasons. However... Wow, what a bunch of smart and cute puppies, huh? Don't you think? That's a no-face! She doesn't want any of them! This pet shop works with our agency selling war dogs. I thought it'd be best to get a guard dog for numerous reasons. However... Wow, what a bunch of smart and cute puppies, huh? Don't you think? That's a no-face! She doesn't want any of them! This pet shop works with our agency selling war dogs. I thought it'd be best to get a guard dog for numerous reasons. However... Wow, what a bunch of smart and cute puppies, huh? Don't you think? That's a no-face! She doesn't want any of them! This pet shop works with our agency selling war dogs. This pet shop works with our agency selling war dogs. This pet shop works with our agency selling war dogs. This pet shop. This この pet shop. このペットショップ。これが主語になります。Works というのはここでは動詞で働くという意味になります。Work に S がついて Works になっているのは主語が This Pet Shop 一つのもの、一つの店私でもあなたでもない一人とか一つの時には動詞に S がつくルールがあるので Works になります With は伴って同伴のイメージなので一緒に働く一緒に働くという意味から連携しているとか協力していると言えます Our私たちの所有格エージェンシーというのは代理店とかあっせん所のことを言いますこのエージェンシーという名詞をさらに後ろから情報を加えて説明していますセリングというのはセル、売る、販売するという意味の動詞に ING がついたものウォーは戦争ドックスは犬の複数形ウォードッグで、軍用犬のことを言います。軍用犬の複数形ですね。なので、ここまでまとめると、このペットショップは私たちの代理店と連携している。そこは軍用犬を販売しているエージェンシーだ。日本語版では、ここは組織の息がかかった軍用犬販売店というふうになってましたね。This pet shop works with our agency selling war dogs. I thought it'd be best to get a guard dog for numerous reasons. I thought it'd be best to get a guard dog. I thought it'd be best to get a guard dog. I thought it'd be best to get a guard dog. ちょっと長いので分けて説明しますね。はい、私は thought. Thought というのは think の過去形で think は何々と思う、何々と考えるここでは他動詞の使い方をしています。活用は think, thought, thought, think, thought, thought なので私は思った、私は考えた。そして後ろに本当は that が入ります。that が省略されていますけどもこの that 以下の主語動詞と続いていく文章をまとめて名詞の塊にして目的語この何を思ったかというのを表します。It would というのは It would の短縮 It would be best ここまでをちょっとやっていきますね。It would be best It would be best を一度簡単な文章にして It is best それはベストです。これを何々だろうこれはベストだろうと言いたいなと思ったら Would を使います。Would のような助動詞と呼ばれるグループのものを使うときは後ろは必ず動詞の原形と決まっています。これはルールなので絶対覚えなきゃないものなんですけども Would を使ったら It is の is は原形の be に変わりますので It would be
best. It would be best. It would be best. それはベストだろうというふうになります。To get. Get はゲットするとか得るという意味で、to がついて to 不定詞、ゲットすることと言います。A guard dog. 一匹の番犬。という意味なので、ここまでまとめると、私は思った、私は考えた、ベストだろうと考えた、一匹の番犬をゲットするのがベストだろうと考えた、思ったとなりますね。 I thought it'd be best to get a guard dog for numerous reasons. For numerous reasons. For numerous reasons. For は何々のためにという日本語がぴったりくる使い方が多いんですが、辞書を引くとすごくたくさんの意味とか使い方が出てきて、ちょっとびっくりしますよね。 For はもともとは目標を表す言葉で、 To と同じ矢印のイメージもありますけども、この場合は To は到達まで、到達点まで含むけど、 For は向かってるだけ、そこを目標にしている行き先を示すときに使います。この矢印のイメージ以外だと、何々のために、交換、代理という意味を知っておくと、ほとんどの for の意味を取ることができるようなんです。ここでは for の後ろに numerous、 これはたくさんの、多数の、おびただしいくらい、多いという意味の形容詞。 reasons というのは理由という意味に複数形 s がついています。自然な日本語にするとたくさんの理由でと言うんですが、たくさんの理由と交換して番犬をゲットするのがベストだろう、たくさんの理由のために番犬をゲットするのがベストだろうというふうに考えることができるので、この矢印、到達を含まない矢印、目標と交換、代理を覚えておけば、フォーが出てきてもドキドキしなくて済みますね。 I thought it'd be best to get a guard dog for numerous reasons. However However はしかしながらという意味になります。 HoweverWow, what a bunch of smart and cute puppies, huh? What a bunch of smart and cute puppies, huh? What a bunch of... この what は何を尋ねる疑問詞ではなくて、簡単文といって、what の後に名詞の塊を置いて、なんて何々なのというような感じに訳します。A bunch of というのは、検索するとブドウとかバナナの画像がいっぱい出てきます。ふさとか束という意味で使います。 A lot of と同じように使えるんですが、違いは同じカテゴリー、同じ種類のものが束になっているような、集まってるっていうような感じのイメージが A bunch of。 A lot of だったらいろんな種類のものがいっぱいっていう時にも使えます。 Smart は賢い、and そして cute、 かわいい、どちらも形容詞ですね。賢くてかわいい puppies、 パピー、子犬、それに s がついて puppies、 子犬たち、複数形になりますね。なので、なんて賢くてかわいい子犬たちなんだろう、なんて賢そうでかわいい子犬たちの集まりなんだ、子犬たちがいっぱいなんだというような感じ。この「は」プラス名詞の塊、今までも何度か出てきていますね。 Anyway, what a wonderful day! What a wonderful day! What a wonderful day! Oh, what a sweet thing! Oh, what a sweet thing! Oh, what a sweet thing! Look!What a cute dog! What a cute dog! What a cute dog! こうやって何回も見てるうちに、きっと慣れて使えるようになってきますね。What a bunch of smart and cute puppies, huh? はい、今日は半分。ここまでで一旦終わりにしますね。続きは近日中にアップしますので、楽しみにしていてくださいね。ではまた次の動画でお待ちしてます。お疲れ様でした。